Sie han trok nafsu, kheun ureuëng Aceh. Sie han seb breueh bu. Leumo ék tutue, nyan bék tapaduli nyan. Nyoe ka ék tutue leumo, bék talawan deungon ipa geutanyoe lam krueng. Komentar-komentar lagée nyan, nyan ureuëng ka keunong droe. Boh peue masalah geujak tanyong pajan jaga gob. Masalah apa peureulée deungon pajan jaga nyan? Jaga, nyang jaga, jaga. Pokok jih atra nyang geupeugah gobnyan beutôi, hindarkan. Jinoe, pakon han geujak fatwa korupsi? Nyan putra ka nyan. Watée teupeugah, "Hai nyan bék neucue seulop gob beuh," kheun. Pakon han jak tham ureuëng cue leumo? Gobnyan teungoh geucue seulop, keupeue teujak tham ureuëng cue leumo? Jadi nyan ureuëng han trok nafsu engko. Nyang komentar ureuëng nyan, na peuteumon droe lagée, tapeuteumon droe, tapeuteumon ék tutue. Cit meukarat-karat ék tutue ngon leumo. Hai tutue bak u sikrek. Nyoe ka ék leumo, bék taék blah deh, tasé ju droe tilek. Lipah leumo jak, baru tasé tanyoe. Ha, masalah konser, pemusik. Musik, na nyang rapai, na nyang nyoe, nyang jih nyan, dak usah ka lheueh jeulaih labu nyan. Dufun. Jeuet untuk syiar walimah, walimatul urus. Untuk syiar walimatul urus geupeuthèe mantong glung-glung-glung ka jadeh keu kawen aneuk ka jeuet. Maka kheun Imam Ghazali, nyan buet-buet nyang lagée nyan, watée geuizinkan lé syarak hanya sekedar untuk keperluan nyan, nyan bagus. Lagée ék lalat kheun Imam Ghazali, sineuk iduek bak bidéh bibi, sineuk iduek di yup idong. Cantik, tapi nyoe ka saboh muka ék lalat meutareu lé. Maka ka simalam beungoh, kon nyang dufon nyang pue, pue dufon nyang simalam beungoh. Maka meunan keuh meunan. Jadi na nyang boleh, na nyang hana geuboleh. Tetapi nyang geubolehkan menurut haba Imam Ghazali hanya sekedar untuk syiar, sekedar untuk melepaskan kelelahan berzikir. Peh-peh bantai dua, brum, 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 nyang zikir lam. Jadi bék man seluruh zikir lah kawat tanyan. Nyan nyang sudah Imam Ghazali ka ék lalat iduek masa buka dah. Cantik. Ha, ék lalat sini dua ni cantik, tapi meunyoe ka sama muka ék lalat, hana lé cantik dah, hana gét lé nyang kon buet gét. Jadi Islami jih pat ada batasnya. Nyang keu lôn peugah bunoe, bila rapai nyan untuk jeuet selaku syiar-syiar, maka simalam beungoh geukhok nyan putra ka nyan. Nyan teumasok atra hana gét cit lom. Sikureueng-kureueng maka Wahana doa kibai geleng. Bukan, kali ini surah yang sebenarnya, kali ini surah Al-Abu kan. Raksu itu ingkisar. Cuma beutôi keulan minyeuk wajah dan ka ingkisar, na ka icom-com tanoh. Ilôn pih hana galak, bagi paling buka hukum. Lôn deungoe mantong, ikeue Mesir Raya, na ikhok rapai geleng. Pakiban ipeubuet, pajak treb ikhok. Ha. Nyang ngamé jih meunan. Untuk melepaskan kelelahan dalam berzikir, dalam berpikir. Nyan na musik, ka musik sebenarnya. Alat menimbulkan kelemahan lagée dufon, bukan kitab dufon, dufon khusus dia, dufon. Kok duf? Duf itu adalah rapai kecil. Meunyoe ka rayeuk, berarti duf rayeuk, ka laén lom. Rapai ubit, nyang geukhok dua ga untuk melepaskan kelelahan dalam berzikir, dalam berpikir, dengan geupiké nyoe, geupiké jih, ka meugawa-gawa bacut pikiran, geukhok nyan dua ga, untuk melepaskan kelelahan, ataupun untuk isyar walimah, ataupun isyar, untuk syiar, untuk merayakan kegembiraan, untuk troh ulama, ya siat, maksud jih, tinggal troh ya siat. Jadi untuk ka tapeugah keu pertunjukan lagée tapeugah bunoe. Suatu nyang tapeugah keu pertunjukan itu telah lahwen namanya. Telah melalaikan. Melalaikan diri sendiri dan melalaikan orang lain. Sabab ilôn nyan jaweueb. Jadi hana lôn jaweueb kata nyan. Nyan ka melalaikan, ka sebagai pertunjukan, ka melalaikan orang lain dan melalaikan diri sendiri itu telah dilarang. Sikureueng-kureueng nyang meukruh na. Bahkan kadang-kadang hareuem. Maka alatul lahwi lagi tak, lahwi lagi, lahwi lagi, alatul lahwi. Kita la'bun wa lahwun semua haram kecuali la'bun satranji yang hukumnya makruh nyang lôn baca dalam kitab. Nyan lantaran na mengatur peperangan. Yang lain semua haram.